Potensi wisata Indonesia memang tidak ada habisnya. Salah satunya ada di Pulau Peling, Kepulauan Banggai, Sulawesi Tengah. Butuh waktu sekitar 4 jam perjalanan dari pusat pemerintahan Banggai Kepulauan di Salakan. Masyarakat sekitar biasa menyebutnya dengan Danau Lemelu. Konon, Lembah Lemelu terbentuk dari seorang raja yang tidak mematuhi janji terhadap seorang pemuda untuk menikahi putrinya yang bernama Lemelu. Karena amarahnya, pemuda tersebut mendatangkan air yang menggunung-gunung dan putri Lemelu akhirnya berubah menjadi danau. Sedangkan raja dan tamu pesta berubah menjadi bebatuan kars yang mirip karang yang ada di lautan. Lembah Lemelu ini akan berubah menjadi danau yang luas saat musim hujan tiba. Pada musim kemarau, seperti lembah dan ngarai yang terdapat sungai kecil yang mengalir. Biasanya yang berkunjung kemari tujuan utamanya adalah air terjun kecil yang berada di ujung lembah ini. Ada dua air terjun dengan air yang jernih dan sangat menyegarkan. Bahkan saat kalian berenang nih, jarak pandang kalian sangat jelas. Ha, betah banget deh buat bermain air di Lembah Lemelu ini, Pems. Pada akhir perjalanan, kalian bisa puas-puasin mandi di ujung aliran sungai. Di sini memang tempat favorit untuk mandi bagi masyarakat sekitar. Airnya yang jernih dan dingin akan menyegarkan tubuh kalian tuh. Kalau berani sih, bisa aja lompat dari ketinggian kayak begini. Kalau mau berkunjung kemari, pastikan kendaraan kalian dalam kondisi fit ya, karena jaraknya yang lumayan jauh dan kondisi jalan yang belum menentu. Namun, semua akan terbayar saat kalian sudah sampai kemari tuh, fams. Gimana? Indah banget ya?